Gangguan Santi Puri ko, kemudian penjualan kuat dan Puri Gopek miras, dilarang memperjualbelikan miras tanpa ada izin. Mungkin sebelum kami, apa, ada langkah selanjutnya, kalau ada seandainya izin dari kedai ko, mohon dicaliak dulu. Cuma urusan jualan tanah. Oh, ini ndak siko, siko ndak? Berapa orang macam apa? Oh. Kan dibuang gitu kan. Iya, iya. Oh, iya. Itu yang saya lakukan. Jadi karena lah terlalu meresahkan ini, ya, jadi mohon kami tidak ada lagi menjual tuak gitu. Karena kondisinya masyarakat menolak. Jadi, sesuai aturan, ya, kadai ko kami segel, ya, menyatakan tidak boleh lagi berjualan tuak. Seandainya terjadi kemungkinan yang buruk di lapangan beko, itu ada masyarakat bisa jadi datang kemari segala macam, kami sudah memberikan teguran serta peringatan yang keras, ya, untuk kadai tuak iko. Kami berharap mungkin bisa, Bu, kadai lumayan gadang, ya. Bukan saja warung kopi, ini Pak Babin, nak. Warung kopi atau warung biasa, jangan sampai menjual belikan tuak. Nah, memang potensinya sekarang petang lah. Selama aku masih Awak kan manggaleh tuak ko kan ndak awak je di situ. Di Lubuk Aluang ko lah samo. Ya. Kalau masalah keributan, oke, memang patang ko beberapa hari yang lalu memang terjadi, Pak. Itu pun tanpa sepengetahuan kami, kami lah lalok, Pak, tadanga ribut tu awak baru jago, Pak. Ya. Kalau sebab akibatnyo terjadi tu, awak memang ndak tahu doh, Pak. Kami alah tutuik jam 12 tu, kami lah tutuik. Dek pemuda di siko tu ndak mungkin usir, Pak. Payah lo awak beko, Pak. Nah, itulah ciek. Ciek di kadai wak ko ndak ado doh ko narkoba, Pak, ko padusi ndak ado doh, Pak. Ya. Sementara di tempat kawan wak yang lain menyediakan tempat untuk segala macam maksiat, Pak. Apokah cuman hukuman ko untuk awak se, atau untuk sadoe kadai tuak di Lubuk Aluang? Itu se kan apo wak ni, Pak? Jadi, pertanyaan awak ka Apak. Ya, makasih banyak. Kami secara bertahap, ya, akan menertibkan seluruh warung-warung tuak dan kafe-kafe yang ada. Untuk di Pasar Grosir Kasang kini 11 kafe tidak ada lagi. Sudah kami segel. Batangan ai, Pak? Ya. Jadi, artinya kami bertahap, ya. Ya, Pak. Nah, ini merambah kamari, ka Lubuk Aluang. Dan itu memanglah jadi target operasi wak juo daerah Lubuk Aluang, ya, sudah. Berarti Lubuk Aluang ko awak pertamo, Pak, ditutuik, Pak? Hah? Lubuk Aluang ko pertamo awak yang ditutuik, Pak? Ya. Jadi jangkanyo tu untuk berapa lamo lah, Pak, kawan-kawan? Nah, itu karajo kami lo. Kami berproses di lapangan, ya. Jaleh kayak giko nak, Pak. Ya. Awak, kalau awak tarik ka diri awak tu, Pak. Ya. Awak kan manggaleh ko untuk makan. Awak berusaha baa tertib, baa tenang. Sagalo ko urang narkoba be usia, Pak. Urang mambawa padusi aja usia, Pak. Awak je kanai caci maki urang tu tarimo, Pak. Yang penting aman gitu, nak, Pak. Nah, Pak. Jadi kalau cuman awak je yang kanai, sementara awak lah berusaha yang elok ko, Pak. Taraso anak tiri bana awak, Pak. Iya, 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 iya. Sementara kalau disabuik sado Lubuk Aluang ko mayoritas Batak mah, Pak, panjual tuak. Terkecuali lah Bigau kan. Nah, terkecuali lah Bigau. Jadi, baa kok awak bana kini ko yang diapo, Pak? Apolai kini ko rami bana, seolah-olah awak ko penjahat bana di kampuang ko. Ya, ini kan lah caliak lah viral di media sosial. Ah, ya, itu tu awak. Salamo ko kami padiam dari bunyi lah. Ado lah kaduo. Iya, Pak. Ya. Sebelum itu lah pernah ado pernyataan segala macam. Pernyataan yang pernah Uni buek tu ndak diindahkan, ya. Karena ada tahapan berarti itu. Iya, Pak. Nah, jadi ini, ya, mau ndak mau ni harus terima dengan hal yang seperti itu, rami datang jadi, ya kan? Ya, tapi secara pribadi yang sepi ndak diindahkan, kan? Awak ndak, istilahnya bukan memihak, ya kan? Cuman itulah langkah awal dilakukan. Gigiah mambuka. Tu dek kawan awak mambuka lo, Pak. Kalau urang tu tutuik awak mambuka tu bagak bana raso itu, Pak. Cuman urang tu mambuka tu awak makan juo lo, Pak. Tu, Pak. Itu barusaha bana awak, Pak, musik awak lah awak matian. Iya. Tak ado apo-apo doh lah, Pak. Cuman tuak bana nyo tu. Tibo-tibo, tibo sajo kan, syok awak tu, Pak. Ya, tuak tu kan tahu ni baso dilarang nah. Ah, kalau untuk perdanyo awak memang ndak tahu doh, Pak. Ah, betul. Ah, saya memang ndak tahu kalau itu tu memang ada undang-undangnya, Pak. Kecuali Uni mengurus izinnya, silahkan. Itu izinnya kama diurus tu? Ah, urus ka dinas perizinan. Anak kabupaten mengurus dah.